Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле радио тыңлаусым. Эфирҙә Өмөт күпере радио студияһы башҡорт телендәге тапшырыуҙарын дауам итә. Пульт артындағы тауыш мөхәррире Лина, микрофон алдында Айгөл. Был тапшырыуыбыҙҙа Светлана исемле мәсихсе туғаныбыҙҙың йәшәү тормошондағы хәлдәрен һеҙҙең иғтибарығыҙға тәҡдим итәбеҙ. Исемем Светлана, 28 йәштәмен. Сибай шәһәрендә тыуып үҫтем. Атайымды белмәйем. Әсәйемә күп эшләргә тура килде. Шуңа күрә ағайым менән миңә өләсәйебеҙ күҙ ҡолаҡ булып торҙо. Беҙҙең тирә-яҡтағыбыҙ өлкәндәрҙә күбеһе кеүек өләсәйебеҙ ҙә, әсәйебеҙ ҙә иң мөһиме балаларҙың ас яланғас булмауы һәм мәктәпкә йөрөүе тип һанайлар ине. Ә буш ваҡытыбыҙҙы нисек үткәреүебеҙҙе, кемдәр менән йөрөүебеҙҙе, хыялларыбыҙ ниндәй, нимәгә ышанабыҙ, беҙҙең өсөн тормошта иң мөһиме нимә? Ул тарала беҙҙән бер кем дә һорамай ине. Үгәй атай менән булған мөнәсәбәттәребеҙҙе баштан уҡ яңылыш һәм боҙоҡ юлдан китте. Мин 11 йәштә саҡта ул яуызларса туҡманы мине көсләне. Уның шулай туҡмаулары һәм көсләүләре миңә 16 йәш тулғансы тигәндәй дауам итте. Ул мине шул тиклем ҡурҡытты. Был турала мин бер кемгә лә әйтмәҫкә мәжбүр булдым. Мындай яуыз ҡыланышлары ҡарамаҫтан, ул миңә һәр саҡ үҙенең яратыуы тураһында әйтә торғайны. Беҙҙең ошондай мөнәсәбәттәрҙе алда еңгәй һиҙҙе, аҙаҡ өләсәм дә аңланы. Шул ваҡытта ғына мин был боҙоҡлоҡ тураһында нимәләр эшләргә кәрәген аңлай башланым. Иң яҡшыһы милицияға хәбәр итеү тип уйланым. Милиция бүлегендә мин бәлиғ булмаған эшләр буйынса инспектор менән һөйләштем һәм үҙемде мәктәп интернатына ебәреүемде үтендем. Үгәй атайҙан ҡотолоу өсөн мин ҡайҙа булһа ла китергә риза инем. Билгеле йортобоҙҙа йәшәргә теләмәүен сәбәпләрен инспектор һораша башланы һәм мин барыһын да һөйләп бирҙем. Мындай туҡмалауҙарҙан һәм көсләүләрҙән мин шул тиклем яфаланған инем, хатта үгәй атайҙан да ҡурҡмай башлағандай булдым. Мин инспекторға мине экспертизаға ебәрҙеләр. Ә был ваҡытта өйҙә үгәй атай үҙенең енәйәт эҙләрен юйған. Шуңа күрә тентеү ваҡытында бер нәмә лә тапманылар. Мине һаҡланымды раҫлар дәлилдәр юҡ ине. Хатта әсәйем дә был һүҙҙәргә ышанманы. Үгәй атай менән булған мөнәсәбәттәрҙе барыһы ла белгәс, мин өйҙә йәшәү ҡурҡынысҡа әйләнде. Ул миңә хәҙер үс тотар инде тип борсолдом. Шуға мин ситтән ярҙам һәм яҡлау эҙләргә мәжбүр булдым. Яңы танышларым менән таныштым. Улар минең уйлауымса, мине яҡлай аласаҡлар ине. Минең менән булған хәлләрҙе күпләр белгәндән һуң, мин кешеләрҙән ҡурҡыу һәм оялыу хисләрен юғалтҡан инем инде. Яңы танышларым менән мин бик тиҙ спиртлы эсемлекләр эсергә, тәмәке тартырға һәм наркотиклар ҡулланырға өйрәндем. Наркотикларға былай тиҙ өйрәнермен тип уйламағайным да, 20 йәштә төҙәлмәҫлек наркоманға әйләндем.
Был ваҡытта инде мин ҡыҙ бала табырға һәм аның атаһын ерләргә лә өлгөргән инем. Өләсәйем дә, ай ярымдан һуң әсәйем дә ауырып ятҡандан һуң үлеп киттеләр. Мына шулай итеп, барлыҡ яҡындарымдан һәм туғандарымдан тик ҡыҙым ғына тороп ҡалды. Минең мәғәнәһеҙ яңылыш тормошом арҡаһында ул бик хәлһеҙ һәм ауырыу булып тыуҙы. Әле лә ҡыҙымдың һаулығы бик шәптән түгел. Билгеле, минең әле ағайым да бар, тик уның үҙ ғаиләһе бар, үҙ тормошо. Беҙ уның менән бер-берҙән күптән инде айырылышҡанбыҙ, сит кешеләргә әйләндек тигәндәй. Һәр хәлдә ағайға ярҙам һорап мөрәжәғәт итеү файҙаһыҙ. Хоҙай Тәғәләһе үҙе ярҙам итмәһә, ҡыҙым менән бергә тағы нимәләр күрергә тура киләүен уйлауы ла ҡурҡыныс. Башҡорт ҡыҙы булғанға күрә, мин мәсихсе, христиан дине тик урыҫлар өсөн генә тип уйлағайным. Һәм Ғайса мәсихте белмәй инем. Мин үҙ ауырлыҡтарымды үҙемсә хәл итергә ынтылдым. Квартирабыҙҙы 3 йылға ингушларға бирҙем. Унан килгән аҡсаны әйләнешкә кертермен тип уйланым. Тик был ниәтем селпәрәмә килде. Һәм аҡсам тормош көтөргә лә түгел, наркотикка ла етмәй башланы. Ә наркотикларға мин икмәккә ҡарағанда ла нығыраҡ тартыла башланым. Кәрәкле доза табыу өмөтө менән мин ҡыҙымды күтәреп, шәһәр буйлап көнө-төнө буйы йөрөй инем. Билгеле, ҡыҙым был ҡанғырыҡтан бик яфаланып ине. Һыуыҡ астыҡ һәм тәрбиә етмәүҙән арҡаһында бик хәлһеҙләнде. Әйтеүемсә, аҡса юҡ ине. Шулай уҡ йәшәү урыныбыҙҙа ҡолаҡ ҡаҡтыҡ. Киләсәгемдең яҡшы булыуына мин өмөтөм һүнгән ине. Һәм был өмөтһөҙлөктән донъянан китергә уйланым. Шуның өсөн күп мәртәбә ҡулымды ҡан тамырҙарын телгеләнем. Ағылыу кислота эстем, энәләр йоттом, аҫланып та ҡараным. Тик Хоҙай минең үлеүемде теләмәгән. Уның ихтыяры башҡа булған. Ул минең тормошомдо һәр саҡ улай булмаясағын белгән. Мин уның балаһы, ул минең атайым буласағын. Уның улы Ғайсаның иман итәсәгемде белгән. Һәм Аллаға шөкөр, был шулай булып сыҡты. Сибай шәрһендә мин Ғайса мәсихкә иман килтереүселәр, яғни мәсихселәр менән таныштым. Улар дуға ҡылырға өсөн йыйылалар ине. Һәм был йыйылышты Казакбаев Айбулат алып бара ине. Был осрашыуларда теләгән һәр кеше шул иҫәптән минең кеүек юлдан яҙған һәм яфаланған кешеләр ҙә ҡатнаша алалар ине. Аҙымдың ниндәй етди булыуын да аңлап бөтмәйенсә, мин тәүге тапҡыр Аллаға мөрәжәғәт итергә булдым. Хоҙайҙан мин ярҙам үтендем. Дауалауын һәм йөрәгемә кереүен үтендем. Мөрхәмәтле Хоҙай яйлап мине таҙарта башланы. Әйтерһең дә, минең күҙләрем асылып китте. Мин үҙемде һәм үҙемде уратып алған донъяны башҡаса күрә башланым. Мин Алла ҡарашында үҙемде гонаһлы икәнемде аңланым. Шуңа күрә хаталанымды һәм гонаһларым өсөн Алла алдында тәүбә иттем. Был хәл Өфөгә килгәс булды. Барлыҡ ҡыйынлыҡларымды һәм проблемаларыма башҡаларға ҡарағанда үҙем сәбәпле икәнемде аңланым. Хоҙайым миңә нисек ауыр икәнен белеп торҙо һәм доғаларыма яуап бирә башланы.
Доғаларымды ишетеүен һәм тормошыма фатиха биреүен аңлап, мин Аллабыҙға көндән-көн ҡыйыуыраҡ яҡынлаша башланым. Ул мине бар ҡайғыларымдан, наркотиклардан, мохтажлыҡтан, яңғыҙлыҡтан ҡотҡарҙы һәм ҡыҙымды аяҡҡа баҫтырҙы. Әле лә ҡыҙыма 2 йәш һәм 4 ай. Ул йәштәренән хәҙер бер ни менән дә айырылмай. Бик зирәк, өлгөр, яғымлы һәм тыңлаусан. Көндән-көн яҡшыраҡ һөйләшә. Барлыҡ рәхмәт-шәфҡәтен өсөн мин Аллаға рәхмәтлемен. Минең йәшәү урыным, эшем, бик күп яңы дуҫларым, имандаш ҡыҙ һәм ир туғандарым бар. Беҙ бер-беребеҙгә яратып һәм бер-беребеҙгә һәр саҡ шатланып ярҙам итергә әҙербеҙ. Аллаға миңә хатта икенсе әсәй ҙә бирҙе. Мин беләм, ул әсәйем миңә һәр саҡ ышана, һәр ваҡыт миңә яҡларға әҙер тора. Билгеле, минең әле тормошомда ваҡ-төйөк эшләр етерлек. Квартира мәсьәләһе хәл ителмәгән. Әле унда һаман да сит кешеләр йәшәй. Әммә мин Хоҙайҙың ярҙам итеүенә ышанам һәм квартирамды ҡыҙым өсөн кире ҡайтарырмын тип уйлайым. Шәхси тормошомда юлға һалаһы һәм тағы башҡа мәсьәләләрҙе хәл итеүе бар. Тик хәҙер инде мин иртәге көнөмдө ҡурҡмайым, сөнки минең Аллам һәр ваҡыт минең менән булғас. Ул яҡшы атай булараҡ мине һаҡлай һәм мине дөрөҫ йәшәргә өйрәтә. Мин мындай атайға бик мохтаж булһам да, ул бер ваҡытта ла булманы. Минең һүҙләремде ишетеүселәрҙән, гонаһлы тормошомды ҡалдырыуҙарынан бик теләйем инем. Һеҙ бер минутҡа ғына булһа ла туҡтап уйлап ҡарағыҙ инде. Ошо наркотиклар, тәмәке, спиртлы эсемлектәр, боҙоҡ тормош, үҙ-үҙенә бикләнеү нимәгә килтерә, нимәгә килтерергә мөмкин? Алла ихтыярын боҙоп, үҙенең теләгәнсә йәшәү ниндәй ауыр һөҙөмтәләргә килтереүен мин белмәнем. Бәлки һеҙҙең дә ҡайһы берегеҙ быны беләлер. Алла менән килешеп, ул ҡушҡанса йәшәү шатлығын мин яңыраҡ ҡына белдем. Үҙенең Алланы белмәүем арҡаһында күп йылдар ғазапланып, инде бик ҡыҙғаныс. Күпме хаталар яһаным. Һаулығыма күпме төҙәлмәҫлек зыян килтерҙем. Күпме күҙ йәшемде түккәнмен. Ә минең яратыусы һәм мине яҡлар хәҙер тороусы Аллам һәр саҡ янымда булған. Ул мине үҙенә мөрәжәғәт итеүемде генә көткән. Мин уға үҙемде тәнем үлеүемнән ҡотҡарып ҡалыуы өсөн дә, йәнемде яуызлыҡтан ҡотҡарыуы өсөн дә, бары өсөн дә рәхмәтлемен. Һеҙ наркотикларҙан, уларға бәйлелектән ҡотола алған кешеләрҙе беләһегеҙме? Бигерәк тә ҡатын-ҡыҙ наркомандарҙы беләһегеҙме? Был Хоҙайҙың ҡөҙрәте. Мине Хоҙай ҡотҡарҙы. Минең яҡшы эшләүемә түгел, ә үҙенең шәфҡәтле булыуы өсөн. Ҡотолоу юлы наркотикларҙан һәм төрлө кәрәкмәгән бәйләнештән, гонаһларҙан ҡотолоу юлы һәр кемгә лә асыҡ. Минең ышанам, минең кеүекләр күбәйәсәк һәм беҙҙең тормошобоҙ бәрәкәтле буласаҡ. Барлыҡ наркомандар өсөн дә мин доға ҡылам һәм бәхетле көндәр киләсәгенә өмөтләнәм. Беҙ ҡасандыр мәңгелек үлемгә дусар ителгәннәр, ә хәҙер Ғайса Мәсихкә иман итеп, мәңгелек тормошҡа алынғаннар. Ҙур берләшмә буласаҡбыҙ. Был берләшмәне беҙ үҙебеҙгә яңы тормош биреүсе Аллабыҙҙы данлаясаҡбыҙ. Бәлки минең шәһәҙәмә
ысын булыуына кемдер ышанмайҙыр, ә ҡайһы кешеләр минең тормошома аша ысын күңелдән мөрәжәғәт итер һәм Алланы үҙенең ҡотҡарыусыһы тип һанап, үҙенең ғүмерен Аллаға тәҡдим итер. Мин шуға ышанам.